Negodin, peshoj kichigami egijaj, quiguage uaman peneshijan. Megwaj ege chiwiwisinij, unatanagishkawan midash enajin. Nishimejak, kigipi damaunum kegun. Peshoj uma piinabik. Andash keujigi useezimaniaka, enendamogigi beneshijak. Kigipi damaunum, pejig ina amazon, kijinigamueg, ashij kijinimieg, ekedo a quiguage. Wegunendash meshkuj, kedudamak, egi shawen jigean ina amazon, udinawan enibeneshijak, ema makazitamuaj. Panema kipadaki sidueg, kaginwa kichabakwanigiwam. Penamadash, peshoj bijao kijiminin naguk, apaniguj keinam menaguziek bebejig, ekedo quiguage. Kakina bebejig, beneshijak pemosewag nigan. Kijimi naganewiwaj, keinam menaguziwaj, ashij kei naznazwaj. Kaishquataj, quiguage ekedo. Awidash nugum nimek. Nigamunan kinawauj. Teshuag, apich maji amazuj, kakina beneshijak, maji shemuag, ima kichiabakwanigimamekag. Mayaki mandu kanaganiwiwag, ena menaguziwaj. Epichiminutagwanig, ena amazwin, ashij ekidomaganig. Megwaj ege chinimiwaj, kakina beneshijak pasagwabiwag, enimiwaj. Kega pich, genendam, ajamada de bisse magisaga, kijinimenani wageshkam. Ushkaduk, anawis teba bibanig pitigamik kichabakwanigwamikag. Aja ugashkitun kega pich kijidajwa agetaj, ega gijizamishkawajin, kawi jishimumajin. Ewindagi kendag, kipa kadawabe, kijinabij ena menagwanig tedibanag winikag. Kichigushkwabamu ewa majin quiguage, etajinisajin pebejig beneshijan, pidigamig kichabakwanigiwamikag. Pekaj kimuj kiabaj nimikazu, ishkwademikagineke anemishimu. Apichka beshwabadag ishkwademene, kikichizagijbatu ege chibibagij. Aja genishwanaji igunan kisezinan. Maji seg. Kakina gechizegizwag. Ashid sagijisewag beneshijag. Kichabakwanigiwamne. Quiguage. Ugichigijwaigun magwan. Egi mamijimiwej. Enani zaniziwaj kakina. Kegadu gina wajibenigun. Ema gushkunigujinu nashkidikag. Misawajdash, ugikashkitun, kijiujimuj mag. Midash ekedoj quiguage. Mag, nugo makunag, apaniguj kadame squadun kishkijigun. Miweji jinaguzij nugo mag. Eke chijanashkudiej, ashij ema misquanigenushkijigun. Quiguage. Kawin negod kinendam. Mesawaj mane beneshijak uginesan kijimagushej. Kajshkwa bashkune sewej. Tasinaku udiane udayane motun. Nidia, wegunen nugum kejitaya kuban. Kawin unakwewa jitagusin udian. Kiabaj quiguage ekedo. Wida mawishin wegunen kejitaya kuban. Ega ena kwewijimumaganig udia, kajim medetuj, peneshij bemedenne. Midash kegapish kaji animuemaganig udia. Misawaj, apich kegunenenan, kiji nakkamegizian. Kabenagin kijaj kainendamanaku kidinakkamegiz. Kawen gidebuesi, ijina kwewajitwa quiguage. Kegin kiwiki kenemen enendaman. Misai na kwewajitwa udia.
Ashkway kwadoedan aametig kijigi kijiginabayak. Mimayae enen damabani kido deshwa kwigwage. Kiwabadan nadashe kidwaban. Mimaya kami kudamabani ikido udia amene kijwazitaguzij. Kwigwage binama kiunekikwe wiasine ibuamashi ikwadawej metigukag ibuamashi nibesej. Udayane mutun udiane. Nagajitun jibakwan. Kishpinawiak peshunaguzij kiga amajin udigun udiane. Mimayae enen damaban ikido kwigwage. Kawen na kwewajitwasi udia. Pekish ugijimigun egujin kwigwagen. Midashen enda kimuj. Kawen mekwenemejiken kijiwidamunan apich kimude meguan kimijimem. Kichiwewenda pejigwanagekukag unijishimu kwigwage. Ashij udiakag mijimekagineke inishimu magane. Megwaj eke chimenuguamuj awiagu pigabaduag midash umana gushkunawan inikwigwagen ega kijigushkunigujin udiane. Panima wasak deag kiga gushkuna udigune ne awiagun. Apich wasaga nawez kijinaguzinjin aja ugushkunan kwigwagen. Teshuag bibage. Nidia aja wiagu peshunaguziwag. Egi inenemajin egi kushkunigujin ibomashita gushininjin awiagun. Anish wabamajin wasak animajawaj kwigwage teshuage kido. Ajagi kukigiwewag. Awisadash wisinedan kijimijiak kinadawaunan. Apich peshwabamajin udakikun kwigwage aja wabadan etta ukanan ishkusewana kikukag. Nitam kainendag. Uzamnewad ginuej kita jigijide. Anish pekish udanameneman udiane. Kakina mijim ugicha gadanawa. Andash weji ega giwidamaujian. Ikido ege chigijuazij. Kawinin kegun nigiwabadasin. Ejigagina weshki udia. Kigine bana dugsa. Udigun kwigwage. Kigiken dan mada. Kawin wikat nendebasi. Ajidewe magane udia. Kegad nimejan negudakikum. Kwigwage ugi mawadunan pimedene ka agudinig. Midash wajashkwan ugi anunan wasa kiji agujidunjin unagane kijidagwesenek pimedene takibika. Midash kadudag awajashk. Kabigiwej kawin umenuendasin kwigwage. Ega goyak kijinagwanig. Kiabaj ugi anunan kijindababa madagenjin. Kiabajeshkam kijidagwesenek. Wajash kiji maganime. Midash ejimaji duju nagane. Apich wasag ene inadagej. Teshiwaga kina ugi chagadan. Wagunen kabijisinig unaganikag. Hey! Ajaga kina gijagadan. Ubi bagemegun kwigwage. Wajash kabigiwe duju nagane. Kawin kegun ishkwajigesi. Midash eshkwaseg adesukan. Winga kina peneshijan kawi amwapanin. Kawin pejig uduji amwasiwan.